Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini abirta arjupon iktha. Diphu Govt Boys Pathu Aklam along MAC's Vice Peace and Development athepi NC Rat Ameipi ingnipon. Bangso Rat Ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun anparta MP, MLAs lapen rat atum tame chetongdun. Lapen mass joining mate kaprek political asong pen kevang atum aphan tame dengpon. Jasemet Lumbajong, Dhansiri lapen Singhason constituency apharmansi kechengsi MAC Vice Peace and Development apharman kangnipon. Registration kave apolitical asong APHLC nangtum Team Karbi Anglong aphan BJP asong aphan akoi nangkipi ke chu-ejeng ta pherere pusi CEM Tuliram Ronghang pen mei along ningjepon. Inutvet political party, recognized political party ke kali latum ke. Amethang si kethek kere kachekrong. Pu political party, kaita Sixth Schedule kita mokta mokta si, Karbi Anglong arat aphan ke bangun huja aphan si kita. Neli atum aphan neli arju ingtung. Lapen nangtum social media along, lahai Facebook along nelitum aphan nangkabor, nangkabor ta, ta bakam ke, nelitum kroikre, don nelitum lapen Karbi Anglong arat atum ta kroikre. Nangtum social media along nelitum aphan, Team Karbi Anglong aphan, nelitum Bharatiya Janata Party aphan akoi nangkipi alam ke nelitum, lake Karbi Anglong arat atum kroikre lapen Team Karbi Anglong atum ke, lake nelitum chu-ejeng ta pherere, lapen chu-ejeng ta pherere, don nelitum. Lapen rat atum kachiningri asai un-an ke pachunponji lapen Hemprek longle tik sangse puta CEM pen pangdakpon. Nangtum nangchongri akam nelitum, nangtum aphan, nangke nang-or si don nangtum, nangtum nangchongri akam nelitum, un-an akam ke, Team Karbi Anglong atum, isi isi pen kita aphan, nelitum pori ponji don nangtum. Lapen Team Karbi Anglong atum ke, Hemprek longle tik sangse, Hemprek longle tik ingtonte, Hemprek hangpon si don nangtum. Don nangtum. Paragraph 20 along ketok ke, lake Karbi Anglong, NC Hills Bodoland lake Sixth Schedule area pusi, lake anuttin ta MAC thurlong puta CEM pen jongpon. Lapen MLA Dorsing Ronghang pen. Ke paragraph 20 along Sixth Schedule along ketok ke, dak ke ketok pilo tribal area aphansi within the state, lake tribal area lo pusi ketok. North Cachar District, Karbi Anglong District, lapen Bodoland Territorial District ke, lake tribal area lo pusi ketok chot. Article 20 along ketok nangtum. Dak klardak pen tong tong nangtum. Rat pen tong ho. Non nangtum theklonglo. Sini koila throk ta. Anuttin ta thurlong don nangtum. Anuttin ta thurlong. Aphrang thurlong bang bong lo ketok nangtum. ASDC atum High Court case pilo Dilip Sur aphan, Chinthong along Nepali thurdunlo. Thurdunlo ASDC atum case kipi atum si rem dia don nangtum. Pi pulo ma kerem dia ke, haladak qualification along, clause along ketok do. A person shall not be qualified to be elected as a member of District Council for a autonomous district unless he, A, is a citizen of India, B, is not less than 25 years of age, and is entitled to vote at the election of the members of the District Council of the Autonomous District, pusi dak, wai dak klarsa pensi tokdam don nangtum. Lahai kethan to don nangtum. Lasi, non nangtum pulo dak ke pulo Sixth Schedule area. Influx ke vangbom, hong pen ke monit vangbom, khang unji ma lahai atum. Hala kethek kere atum khang unji ma, nangtum khang unji ma. Je pi pulo, Mizoram ke reservation nang. Mizoram ke tribal population si 95%. Ke reserve ke dorkar si ke 95% ke. Meghalaya kan lo ma ke, Meghalaya ke 85.9% tribal ha ke reserve nang ke dorkar ave. Lasi don nangtum, alangtum rat aphan pachubai kono. Lasi ke-ong atum rat atum ke pini kroikre, lasi alangtum aphan ke, jat election le thurta people rejected. Halaso party kali menang don nangtum. Democracy along ke for the people, by the people, of the people. Rat ke mai hina ke thena, alangtum ke people rejected lo. Lasi Bangso peace accord kachetok song throk asong atum aphanta CEM pen kachoro pajirpon. Chuningri abang ke, hala accord ke sign atum aphan, Bangso amei along EM Roton Teron pen kero alamthe piponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Vande, Vande, Bharatiya Janata Party zindabad. Chiti niphai 4 arni government lapen hele ke-ot asong angbong lamdon kachetok ke arni ki-ik pusi hoklo. Lapen Sixth Schedule paphuk longle pura APHLC asong pen kachesong padopon. Por malom pen Diphu Rongkhelan pen Ru Semson Sing Ingti Park an armu chejengsi niphai 4 arni lake arni ki-ik mate Black Day pusi APHLC pen hokpon. Athe laso arni ke inglong akhei mate Sixth Schedule aphan kaphere meme arni pu Sixth Schedule paphuk longle pura APHLC asong pen armu chejengsi chesongponlo. Lamdon kachetok along tangka atilup nanglodun chom lake alomso chodet aphan chot. এতিয়া 1500 crores অলপ খাবলৈ দিছে। কিন্তু তাত কৈছে বাটে মাৰো বুলি কৈছে, তাৰমানে ইনকাম কৰা ৰাস্তাটো বন্ধ কৰিব লাগে বুলি। সেইকাৰণে এই চুক্তিটো আকৌ ইনকাম কৰা ৰাস্তাটো আকৌ বন্ধ কৰিছে। Lapen kache aso aphan kep kerai pi lake Sixth Schedule kepaphuk asai. Paragraph 20 ateng ke inglong akhei aphansi kerai pi. Kona aso kechan kejar akhei aphansi kerai pi nangji puke netum kroikre lake Sixth Schedule kapaphuklo. Lapen High Court tame case piponlo puta APHLC meiphu Jones Ingti Kathar pen pherangke angno thanpon. আৰু 10টা চিট যে অনা ট্ৰাইবেলসকলক, নন ট্ৰাইবেলসকলক ৰিজাৰ্ভ কৰিছে, সেইটো কেতিয়াও হ'ব নোৱাৰে। তাত ৰিজাৰ্ভ কৰা বুলিতো আমাৰ কাৰ্বিসকলকহে ৰিজাৰ্ভ কৰা বুলি কৈছে, সেইটো কেতিয়াও নহয়। ছিক্স শ্বিডিউলটো পেৰাগ্ৰাফ 20 মতে গোটেইখিনি 100%হে, গোটেইখিনি মাত্ৰ চিটৰ কথা নহয়, আমাৰ কাৰণে ৰিজাৰ্ভ, কাৰণ আমাক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে। ছিক্স শ্বিডিউল আইনেৰে আমাক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে বুলিহে আমাক ৰিজাৰ্ভ কৰিছে। কি ইয়াতে এতিয়া অনা ট্ৰাইবেলসকলক, বিহাৰৰ পৰা অহা না, বেংগল পৰা অহা, বাংলাদেশৰ পৰা অহা, তেওঁলোকক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে নেকি? তেওঁলোকৰ মিলিয়ন মিলিয়ন তেওঁলোকৰ মানুহ আছে, আমাৰতো মাত্ৰ 5 লাখ, বেছি হ'লেও 5 লাখহে আছে আমাৰ, আধা মিলিয়ন হে আছে। সেইকাৰণে এই যিটো ছিক্স শ্বিডিউল ভাঙা হৈছে, সেইটো আমি অপ'জ কৰিছোঁ, ষ্ট্ৰংলি অপ'জ কৰিছোঁ আৰু আমি high court case কৰিছোঁ। No autonomous state! No autonomous state! Seat kep netum chedonde! Seat kep anghoi kepi netum chedonde! Karbi Anglong Autonomous Council along keklem abarim MDS, MACs atum aphan kechengsi pension inut along 12,500 kepiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen ingpupon. Karbi Anglong Autonomous Council akimi Conference Hall along Chiti niphai 10 arni adap porphai 10 apor malom pen bangso pension ceremony CEM pen ingpupon. Labangso kangpupon along abarim MDS, MSS atum aphan panongponsi ingpuponlo. Inut along 12,500 ansi pipajirponlo. Laso along MP, MACs, MLA lapen abarim MDS, MACs atum chetongdun. Bangso pension kevangji achiklo jontin tame kepiponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pangdakponlo. Bangso asai kedengpon thek apot abarim MDS, MACs atum CEM Ronghang aphan akero pipon. Lapen non kedobom MACs, MLAs, Deputy Chairman, CEM atum aphan an tame abainong pabatponlo pusi CEM Tuliram Ronghang pen pangdakpon. Karbi Anglong Autonomous Councilৰ member pension bill pass কৰা হৈছে। আমি 2019ত 10 আগষ্টত আমি পাছ কৰা হৈছে। গভৰ্ণৰ পৰা এছেণ্ট আহোঁতে 2021, 20 আগষ্টতে এইটো গভৰ্ণৰ পৰা আমি এছেণ্ট আহিছে। গতিকে এছেণ্ট অহাৰ লগে লগে আমি তেখেতসকলৰ কাৰণে আমাৰ এই ছেপ্টেম্বৰৰ মাহত তেওঁলোকৰ যিটো পেঞ্চনৰ পাবলগীয়া টকা, সেইটো তেওঁলোকৰ একাউণ্টত যাব আৰু তেওঁলোকৰ একাউণ্টত যাব। টোটেল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ x MAC, EM, CEM, chairman, deputy chairman আছে, টোটেল 54 আছে। তেওঁলোকে প্ৰত্যেক মাহত তেওঁলোকৰ একাউণ্টত তেওঁলোকৰ ডিপ'জিট কৰে। আৰু লগতে আমি এবাৰ সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিবিলাক MAC, EM, chairman আৰু ডেপুটি চেয়াৰমেন আৰু CEM, তেওঁৰ দৰমহাত আমি ইনক্ৰিজ কৰা হৈছে। MAC দৰমহা 60,000 হ'ব পাৰ মান্থ আৰু EMৰ দৰমহা 65,000 হ'ব আৰু লগতে ডেপুটি চেয়াৰমেনৰ 65,000 হ'ব, চেয়াৰমেন 70,000 হ'ব, CEM 80,000 হ'ব। যেতিয়া 60,000ৰ MAC দৰমহা পাব, তেওঁলোকৰ 50%টো তেওঁলোকৰ পেঞ্চনত যিবিলাক এক্স আছে তেওঁলোকৰ একাউণ্টত ভৰাব। সেই কাৰ্যসূচীতে আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি উদ্বোধন কৰিব মানে। Pini arni kangsam apor malom Diphu CEM bungalow athengno along kedo akulat humni ahem me chodet. Tongsekot pen FNES atum palesi me pamepdunlo. Bangso akulat ahemphu lake Omor Bey pusi pangthekpon. Arni kangsam apor kecho ahormu heihui kasemar bom ahut gas cylinder leak det ajoksi me thurvurlo pusi pherangke angno thanpon. Penang an hormu nahoklo lapen scooty tame humni me chopondetlo. অলপ বেক চাইড যাবা নেকি তুমি? তাত লাগিলে তোমাৰ গৰম হৈ আছে। ক্ল'জ সোমোৱা লাগিলে, হা। কি হৈছে ঘটনাটো? মানে চুপ গৰম কৰিছিলোঁ। হা? চুপ বনাই আছিলোঁ। চুপ বনাই আছে। মানে গেছ খতম হৈ গ'ল, নতুন গেছ আনিব গৈছোঁ। তাৰপিছত মই মেচ, মানে লাইটাৰটো মাৰিলোঁ, লাইটাৰ মাৰাৰ লগে লগে জুই ডাঙৰ হৈ গ'ল। তাৰপিছত পূৰা চিলিণ্ডাৰ জ্বলি, মানে গেছ ৰখাব পৰা নাই। আমি বস্তা চস্তা ঢালিছোঁ, নোৱাৰিলোঁ ওচৰত। আৰু আমাৰ গেলামাল দোকানো আছে, গেলামালৰ দোকানৰ ভিতৰত চব জ্বলি গ'ল। কেইখন দোকান জ্বলিছে? দুখন দোকান। দুখন জ্বলে। চিলিণ্ডাৰ কেইটা ব্ৰাষ্ট হৈছে? দুটা। দুটা চিলিণ্ডাৰ। মানুহৰ কিবা ক্ষতি হৈছে নেকি? মানুহৰ মালিকৰ অলপ এইফালে হাত জ্বলিছে। অ, হাত জ্বলিছে ন? আৰু গাড়ী কেইখন জ্বলিছে? গাড়ী দুখন জ্বলিছে। কি কি গাড়ী? এই টেন প্লাছ আৰু ডিঅ'। স্কুটি দুখন জ্বলিছে মুঠতে। আৰু বেলেগ? বেলেগ কিবা ক্ষতি হৈছে নেকি? বেলেগ ক্ষতিটো একো নাই, মানে খালি দোকানৰ বস্তুখিনি জ্বলিছে আৰু তলৰ ঘৰৰ বস্তু অলপ জ্বলিছে। ফ্ৰিজ আছিলে নেকি দোকানৰ ভিতৰত? হা? ফ্ৰিজ আছিলে নেকি? ফ্ৰিজ? মালিকৰ নাম অমৰ বৰা। দোকানৰ পৰা একো ওলাব নোৱাৰিলে আৰু? একো নোৱাৰিলোঁ, গোটেই। আৰু তোমাৰ নামটো? মোৰ নাম প্ৰহ্লাদ কাকতি। প্ৰহ্লাদ কাকতি।